Good morning po. Ngayon po guys, ituturo ko po sa inyo kung paano po makita po yung ating national ID from cellphone po. Ituturo po natin from step by step po. Sundan nyo po ang ating tutor guys. First po, click the Chrome. In search button po, i-search nyo lang po ang national ID digital copy. Yan po, i-search nyo guys sa search bar nyo po, digital. Wait po, sorry po. National ID digital copy. Yan po, yan mismo po sa nakalagay po guys. Kung mayroon ganyan, ito po yung click nyo guys, i-search bar nyo po. Yan po, kung yung ganito po guys, yung ano nyo guys, yung ito po guys, yung national ID gov.ph po. Yan, click nyo lang po, tapos process nyo lang po guys. And then po, first name po, yan po yung first name po guys, and middle name, kung wala po ang middle name, check nyo lang po to guys. Kung meron naman po, wag nyo pong i-check. And kung meron po kayong suffix guys, kung junior or kung pang ilan po kayo guys, kung merong suffix po kayo sa ano guys, sa inyong national ID identity po guys, and then mag last name po guys, and then date of birth and optional ID identity po guys, and then i-continue nyo na po guys. And then ganito po guys yung lalabas guys, ganito po siya guys. Halimbawa lang po to guys, sa asawa ko po to guys, example lang po guys. Ganito po guys yung lalabas sa inyo guys, ganito po. Yan po siya, and then successful, and yan po guys, mag-stream po yung ano guys, yun po. Ganito po guys, i-click nyo po yung start liveness, and then ano nyo po guys yung mukha na nasa national ID identity nyo po guys. Photo, ano nyo lang po, i-scan nyo lang po yung mukha na nasa national ID po. And then pagkatapos po i-continue nyo na po, and makikita nyo na po ang yung national ID. Pwede nyo pong i-download guys, one time lang po yan guys. Pwede nyo po yan guys magamit, pwede nyo na po yung magamit guys pang ano lang po, pang ano lang po sa cellphone. Pwede lang po yung magamit guys ano, pwede nyo pong magamit sa mga magre-register po kayo, mag-apply ng mga ano guys. Pwede nyo po magamit yan guys. Hindi nyo lang po. God bless.